Halo penonton dimanapun Anda berada. Kali ini gua sama teman-teman gua akan membuat konektor kabel RJ45. Betul Rap? Ya. Kita bakal ngenalin diri satu persatu dulu supaya kita kenal maka tak sayang. Sebelah kiri perkenalkan diri silakan. Nama gua Rafli Ramadhani. Kuliah di mana? Kuliah di Universitas Serang Raya, ngambil jurusan IT. Oke, dia sejurusan sama gua Muhammadiyah Yogyakarta, jurusan sama Teknik Informatika tahun 2020. Dan sebelah saya orang jauh. Nama gua Nikmat Ismatullah, kuliah di Universitas Negeri Padang, jurusan Pendidikan Bahasa Jepang. Oke, Pendidikan Bahasa Jepang, orang Padang, jauh dari Ciruas, Serang. Jadi ini kabel RJ45-nya ini udah tersambung bekas hasil gua kemarin ya. Jadi sebelum mulai membuat konektor kabel ini, alangkah baiknya kita mengenal apa itu kabel RJ45. Jadi silahkan siapa yang mau menjelaskan? Oke, jadi RJ ini pertama kali diperkenalkan oleh Bell System pada tahun 1970-an. Oke. Adapun standar yang ada diantaranya itu ada RJ11, RJ14, RJ21, RJ25, RJ45, RJ48 dan lainnya. RJ memiliki banyak tipe, tetapi yang sering digunakan itu adalah RJ11 dan RJ45. Ini contoh dari RJ45. Ini RJ45 tipe yang Cat 5. Ada bacaannya di sini ya. Cat 5. Oke, lanjut. Jadi kabel RJ45 ini adalah konektor kabel Ethernet yang biasa digunakan dalam topologi jaringan komputer LAN maupun jaringan komputer tipe lainnya. Singkatan dari RJ ini adalah Register Jack, yaitu standar peralatan pada jaringan yang mengatur tentang pemasangan kepala konektor. Ini bukan sih kepala konektor? Iya betul, kepala konektor. Kepala konektor. Ya, yang ini ya. Dan urutan kabel. Urutan kabel itu gimana? Nanti ada di sini. Mungkin ada di sini. Jadi kabel yang digunakan untuk menghubungkan dua atau lebih peralatan telekomunikasi ataupun peralatan jaringan, atau Inggrisnya computer networking. Ya, jadi mungkin contoh simpelnya bisa juga ini nyolok ke colokan ini nyambung ke WiFi, yang satunya nyambung ke laptop. Udah itu aja. Iya. Jadi percepatan internetnya itu stabil. Itu aja sih daripada pakai WiFi. Langsung saja dieksekusi. Kita akan membuat gimana sih yang tadinya kepotong jadi bisa nyambung lagi. Oke, karena ini masih ada kepalanya dan bekas hasil saya utak-atik kemarin, ya kita potong aja lah ya. Potong. Dalamannya ya bisa dilihat. Nah, ini dia. Ayo kita bakalan ngeblack ini. Siapa yang mau ngeblack? Oke, Rafli silakan. Jadi kabelnya bakal dikulitin ya. Jadi kabel paling dalamnya nggak boleh sampai kepotong, cuma kabel bagian luarnya doang. Oke. Jadi kabel ini itu masih ibaratnya masih ada melengkung terus belum lurus, dan juga urutan kabelnya itu ngacak ya, berantakan. Iya betul, karena aslinya dia bukan begini harusnya untuk tersambung ke kepala konektor itu. Jadi yang kita butuhkan yang kita harus lakukan adalah membuat kabel ini menjadi straight warnanya. Straight. Apa itu straight? Jadi
warnanya itu dimulai dari putih oren-oren, putih biru. Bentar, saya lupa. Jadi yang kita harus lakukan adalah merubah kabel ini menjadi warnanya straight. Ini kok nggak fokus sekarang? Oke, fokus ya. Fokus. Nah, jadi dimulai dari putih oren-oren, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Jadi yang kita harus lakukan adalah menjadikan kabel ini ini dulu ya. Nanti ada yang mau mencoba mengurutkan? Mungkin? Mat? Diluruskan dan diurutkan dari oren, putih oren sampai coklat. Putih oren kan pertama. Ya, putih oren. Ditarik-tarik dulu, Mat, biar lurus. Ya. Terus ya, Boy? Nggak apa-apa, ditarik aja. Soalnya dia masih ngelengkung ya. Biar lurus. Ya, biar lurus dulu. Soalnya kalau dicolokin nanti takut dia seret. Dilurusin dulu. Yang penting putih. Ya. Udah, Mat? Berhasil? Dilurusin. Ya, soalnya dia baru pertama kali megang kabel ini mungkin dan juga mengutak-atik dalaman kabelnya. Jadi Pertama kali utak-atik. ya, mengutak-atik Ini kali ya. jaringan. Ya, betul. Ntar saya fokuskan dulu. Oke. Kelihatan ya. Ini ada hijau ya. Oke. Fokus tidak ya? Tuh kelihatannya. Kelihatan. Oke, itu kelihatan. Jadi dimulai putih oren-oren, putih hijau biru, hijau putih biru, coklat putih coklat dari kiri ke kanan ya. Oke, lanjut. Yang satunya belum. Oh iya satunya. Oke, pasang dulu ya. Ya benar, pasang dulu. Jadi ini, aduh, ada lagi masih banyak ya. Ini kepala konektornya. Jadi kita ukur dulu seberapa panjangnya. Intinya ini si kuning ini harus masuk segini. Dipotong. Oh, ya dipotong. Gitu ya. Jadi berarti segini dipotong segini nih. Tuh. Oke, langsung aja lah masukin. Oke, moga pas. Nah, pas lah. Pas ya. Oke, seperti inilah ketika sudah dimasukin ya. Seperti ini ya. Jadi kelihatan ujungnya itu harusnya sih kelihatan ya. Aduh, susah banget fokusnya. Ya udahlah ya. Intinya masuk ke ujung aja sampai ujung. Nanti didorong aja terus. Terus abis ini langkah selanjutnya adalah mengkrimping. Siapa yang mau mengkrimping? Rapli? Silahkan. Tunjukin dulu alat krimpingnya. Jelaskan. Ini dia alat krimpingnya. Ke depan juga boleh. Di bagian sini ada pisau kayak silet gitu buat motong kabel ini tadi ya, buat ngulitin kabelnya. Ya. Ini ada buat Alat testernya. alat tester ini.
Terus ini buat kerimpingan di sini nih, nanti masukin kabelnya. Ya, kerimpingan yang kita pakai yang ini ya. Ini paling atas. Paling atas. Jadi caranya Masukin. kita langsung masukin aja. Sesuai. Lihat mat. Sampai mentok. Udah mentok, langsung aja puter ini. Terus yang kuat ya. Nah, Oke. deh. Dah. Kalau udah, Oke. tarik lagi. Langsung keluarin. Jadi dia gepeng gitu. Ya, jadi dia ibaratnya yang belum itu kan gini ya. Masih kalau kita lihat ini kayak tembaganya ini masih keluar. Nyembul. Maaf ya, ini fokusnya susah banget. Jadi kalau yang belum di crimping ini tembaganya bakal kelihatan banget ya, nonjol ya. Beda dengan yang udah di crimping tadi. Tuh, ini kalau udah di ya. crimping jadinya tembaganya ini kalau misalkan dipegang, jadi dia nggak ngerasa nyembul gitu loh. Jadi kayak lurus aja gitu. Ya, kayak gepeng udah. Jadi kayak gepeng. Jadi si tembaganya itu sebenarnya nusuk ke si kabel, semua kabel itu. Kabel yang ada di dalamnya warna-warni tadi. Iya, betul. Jadi seret ibaratnya nyambung deh. Jadi gunanya alat crimping ini cuman buat crimping, itu doang fungsinya. Dan juga bisa buat multiguna dan testernya juga ada gitu ya. Cuman ada masalah di alat tester ya, baterainya habis, jadi ya udahlah nggak apa-apa. Ntar dites di rumah aja. Oke, gimana mau lanjutin yang satunya? Lanjut dong. Lanjut yang satunya? Oke, silahkan dilanjutkan. Oh iya, untuk sekedar info, ini saya dapatkan kepala ini dari merek Comscope. Ya. Gue mau nyoba dong. Nih, nikmat. Oke, nikmat mau nyoba? Ya kan, dimasukin. Ya, betul. Tunjukin dulu, lepas tangannya, Iya. lepas. Ya, Udah masuk. tekan sekuat tenaga. Udah nih. Ya, tekan aja. Terus. Oke, coba lepas. Oke. Udah nih. Oke, udah jadi. Cuman kabelnya emang rada ketarik, nggak apa-apa lah. Iya, ketarik. Harusnya di dalam ya. Iya, tadi Harus ininya ujungnya. ini ketarik ada. sama itu kayak tadi. Nggak apa-apa. Yang penting kerimpingannya nusuk ke dalam. Ya, itu nusuk. dalam Ya, nusuk. Oke, coba dicolok, barangkali testernya berfungsi ya. Yang mana ini? Ya, itu mana aja. Ditunjukin. Mana nggak nyala? Terus satunya lagi. Dua-duanya. Iya, dua-duanya. Jadi dia kayak ibaratnya nyambung. Ditekan mat tombol tester yang bawah itu. Yang kiri-kiri, sebelah kiri. Iya. Oke, emang baterainya soak ya. Oke, cukup segitu aja video dari kita. Gimana caranya ngerimping sebuah kabel RJ45 tipe Cat 5. Cukup sekian dari kami bertiga. Ada kata-kata yang ingin disampaikan? Sosial media mereka ada di bawah sini dan editor ya, editor juga. ada sini Pak, muncullah kamu di balik kamera. Semoga kelihatan tadi ya. Oke, cukup sekian aja video dari saya dan teman saya ini. Semoga bermanfaat, share juga bermanfaat ke teman-teman kalian dan seluruh dunia. Semoga berguna itu di seluruh dunia. Semoga kepake ya. Oke, cukup sekian dan sampai bertemu di video berikutnya. Saya Zaran Afif. Saya Raffi Ramadhani. Saya Nikmat Ismatullah. Sampai berjumpa di video berikutnya. Dadah.